Ḽo vhashu kha lavhelese mutsho washu zwori wone wo ri farela zwifhio na ra khou ri tshi lavhelesa zwine vha khou tsivhudza zwone vhusiku ha ṋamusi. Ri khou vhona zwori mvula dzashu dzi khou vhona dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na, ri khou lavhelesa nga maanḓa ngeno vhukati ha shango ḽashu. Hone ri tshi ṱuwa ri tshi lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape, lutsinga kholuya lune lwa khou vhonala lu ḓo vha lu khou sia u khou rothola vhukuma na mvula dzashu dzi khou na hanefhaḽa u swika kha 30 percent. Zwo to amba fhedzi zwori a si mvula dzo ḓi ṋeaho maanḓa. Ri khou ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa ri khou vhona zwori ri khou bvela phanḓa nga u tou ralo matshelo ri khou vhona zwori dziḽa mvula dzi khou vhonala dzi khou phaḓalala dzi tshi khou ḓa ngeno nnḓa shangoni. Ra khou ri tshi lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal khou vhonala u tshi khou kwamea. Ri khou lavhelesa na ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Mpumalanga, ri tshi lavhelesa na vunḓu hanefha ḽa Limpopo na kha vunḓu ḽa Gauteng. Ri tshi ṱuwa hafho ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽa Gauteng mvula dzashu naho dzi tshi khou pfela pfela fhethu fhambananaho, temperature dzone dzi khou vhonala dzi fhasi 23 degrees fhaḽa Johannesburg, ri tshi lavhelesa Pretoria ya ri 25 degrees. Ri tshi ṱuwa hafho ri tshi lavhelesa zwine vha khou tsivhudza zwone kha vunḓu ḽa Limpopo naho hu khou vhonala tshi ḓo ḓivha mvula dzashu dzi khou pfela pfela, hu khou vhonala tshi ḓo fhisa Messina u swika kha 30 degrees. Zwo ramba fhedzi uri ndi mvula dzine dza ḓo ri dzi tshi khou pfela pfela dza sa tou sia hu khou tou rothola fhethu ho fhambananaho. Ha ḓi vhonala hu khou fhisa na fhaḽa Giyani nga 30 degrees, Thohoyandou hone nga 29 degrees. Ri khou ṱuwa ngauralo ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽa Mpumalanga hone hune mvula dzi khou vhonala dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na fhethu ho fhambana. Carolina hu ḓo vhonala hu tshi rothola vhukuma nga 21 degrees, fhedzi ri tshi lavhelesa Skukuza ha vhonala hu tshi khou dudela hanefhaḽa nga 29 degrees. KwaZulu-Natal na hone hu khou vhonala hu ḓo ḓi vha na u pfela pfela ha mvula na makole fhano na fhaḽa, fhedzi a si mvula dzine dza ḓa dzo ḓi ṋea maanḓa. Ra khou ri tshi lavhelesa Durban i ḓo ri 22 degrees, fhaḽa Ladysmith hone ya ri 21 degrees. Zwo ralo zwi ḓo vha tshi khou rothola vhukuma kha vunḓu ḽa KwaZulu-Natal. Ri tshi ṱuwa afho ri tshi lavhelesa hanefhaḽa kha vunḓu ḽa Eastern Cape zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri ndi mutsho une kha wo ḓo vha u khou rothola, ndi mutsho une naho ḓuvha ḽi tshi ḓo ṱavha u khou vhonala zwi ḓo vha na makole fhethu huṅwe hanefhaḽa vho Gqeberha hune ra khou ri tshi lavhelesa na temperature dzi khou vhonala dzi tshi ḓo vha dzi fhasi nga 23 degrees na fhaḽa Somerset East 19 degrees, Komani nahone 18 degrees. Ri tshi khou ṱuwa ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽa Western Cape hu khou vhonala zwi ḓo vha vhusiku hune ha ḓo vha khou rothola vhukuma. Matsheloni ri tshi lavhelesa nahone hu khou vhonala zwi ḓo vha tshi khou rothola vhukuma fhaḽa George 19 degrees, ra lavhelesa na fhaḽa Worcester khou vhonala nga 23 degrees. Luya lutsinga lune lwa ḓo shanda lu ḓo sia hu khou rothola vhukuma hanefhaḽa kha vunḓu ḽa Western Cape. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa fhaḽa Northern Cape nahone hu khou vhonala lu ḓo vha khou rothola vhukuma fhedzi a huna mvula dzine dza khou lavhelelwa. Ri tshi lavhelesa Sutherland i ḓo ri 18 degrees hanefhaḽa zwo tamba fhedzi uri ḓo vha tshi khou rothola vhukuma na fhaḽa Free State nahone hu khou vhonala tshi ḓo vha hu tshi khou rothola huna mvula dzine dza khou lavhelelwa. Kroonstad 21 degrees zwo tamba fhedzi ndi mutsho une wa ḓo vha u tshi khou rothola vhukuma na fhaḽa Bloemfontein 22 degrees. Ri khou lavhelesa fhaḽa vunḓuni ḽa North West nahone hu khou vhonala tshi ḓo vha tshi khou rothola ndi kha fhethu hunga hanefhaḽa vho Ottosdal 22 degrees ri tshi lavhelesa hanefhaḽa na fhethu hunga hanefha Bloemhof nahone hu ḓo vha kha 23 degrees zwo tamba fhedzi uri hu ḓo vha hu tshi khou rothola vhukuma fhedzi a huna mvula dzine dza khou lavhelelwa. U bva kha nṋe Mukulelo wa Matsila ndi ri mafhelo a vhege avhuḓi a.